Matam haiba lairembi mana leptana purakpa khongchata kalen tha loisinkhre kum puba inga tha lengsinkhre inga tha na khongdoiraklabasu kumgi nong matik chana loinaraktabana longmi singna khoirangnari adubu nonglai nungsit rimal na loinarakiba nonggi ising tunghauba Imphal gi lofam sing fau hunduna chahi gi fokthok marang kaina puthoknaba thabak honakhre ising marang kaina leitaba lofam singi oina kumgi nong ngainari tawbubudi Bharat ta monsoon matam chana amadi matik chana lakani haiba wafam med department na fongdokhiba leikhrabani chahi ama helaklaba Manipur gi Kanglup ki irangi waroisin puraknaba nauna sarkar semkhraba ahum suba term gi NDA sarkar na thabak paikhatpa haukhre kendra gi griha mantralay na mari leinaba sarkar gi makok thongba singi mifam pangthoktuna khana naina khiba asimak achumba khongthangni Malem gi yoga numit palan June 18 irai numita Imphal gi mafam kayada paksana pangthoknaki Rajapal Anusia Uike gi liching makhada Imphal gi Rajbhavan da palan asi pangthokhi aduga Mukhyamantri Nongthomam Biren yauna miyoi kayana yoga asan tawduna Imphal gi Khumbalam-pakta numit asi palan tawkhi English 2013 da United Nations na ayaba pikhiba matung ina mathangi chahi haibadi English 2015 gi June 18 da Malem gi yoga numit palan tawduna lakli Handak chahi gi oina palanasi khunai amadi aikhoi isada yoga na piba kanaba sing adu khangnaba wakhalonda pangthokpani tasengnamak yoga si Bharatna malem gi miyam da piba achauba khudol amani ngasidi Pradhan Mantri Narendra Modi gi liching makhada kanna honabadagi miyamna hakchang amadi pukning wakhal fana thamnaba yoga sajal tawbagi chang hengalakli Taranipal suba Lok Sabha mikhalda nauna MP oina mai paklaba sing ngasidagi hauna MP oina wasak loba haukhre Makhoi sing adugi manungda Manipur dagi miyoi ani yauri Inner Manipur Lok Sabha Kendra gi mai pakhiba angomcha bimol akoizam Imphal West Jilla dagini lakliba June 13 tagi hauna Lok Sabha gi anoba speaker khanba Rashtrapati Draupadi Murmu na address piba mahaki address ki motion of thanks debate na chingba mathang chathagadauri Rajya asida chahi helaklaba Kanglup ki irang asi handaki Lok Sabha mikhal aduda Rajya asigi oina maruoiba rajniti campaign gi issue amasu oikhi Nauna Rajya asigi MP oina mai pakhiba miyoi ani asi miyamna matik chai haiduna miyamgi mihut oina miyamgi kholaw launaba khankhibani aduna MP anina Lok Sabha da lawgadoriba thaudang yengnaba ngaiduna leiri Pak chawbamak oidrabasu Imphal sahar asi Kanglup furup kayana punna khundaminaba tampaki sahar amani cosmopolitan city haiduni Chingna koina pansaba Imphal sahar gi miyamgi nongmagi changdaba yadraba potchai yauna potlam pumnamak Rajya asigi National Highway ani asida pusilakpani adubu chahi kayagi mamangdagi hauna National Highway ani asida ban economic blockade na chingba tangkak kayada chathaduna lakpana Imphal da numit khudingi sizinaba potchai fangdaba potki mamal wangbana chingba khudongchadaba thengnaduna lakhi Handaksu highway ani asida miyoi khujok kharana lambi thingbadagi pochai gari LPG bullet tanker yauna chathok chasin tawbada achauba apanba oikhi adubu handaki asida achauba singthaningai oiba firep ama yelho ichilinau singna lawkhi Imphal Dimapur lambida ayet apan tawramba kaya adu naga ichil inau singna tawba yaroi haiba firep lawduna lambi hangki Imphal Jiribam lambida pochai puba gari chatpa thinglamba adusu yelho ichilinau rongmai jelangrong hupna thoraktuna lambida panduna leramba gari sing Imphal yohonki yelho ichilinau singi khongthang asimak Imphal da khundariba singna soidana thagat nagani aikhoi gidamak yelho ichilinau singna lepiri haina thamoi da chauthokchagani masina machil manau oibagi nungsi mari chesinagani aroibada Rajya asida thokliba charangnaba marakta laining laishonga mari leinaba nat ki kumhai pikna pangthoknaki Buddha Jayanti Idul Juha mamingtagi oina tawbadabu nungsi chanabagi paujal puduna pangthoknaki Furup khudingi laining laisolda nungsi chanaba punna hingminaba haiba paujal asi loina dunata lei masida yumfam oiduna Imphal gi miyamsu santi leiba nungsi chanaba asibu chetna thagonabani haiba Imphal gi chithi asina pumnamakta thamjaramge